руго диналъухъ цинги загӀипал, гӀажизал, рахъун чӀезе накабазда рухӀ гьечӀел чагӀи руго нилъ диналъул рахъалъ. Гьелъ нилъер дин кутакалда пасалъун буго, хун буго. Цинги диналъе маслихӀат сунат бугеб, ислахӀ гьалъе сунат бугеб лъалеб гьечӀо. Диналъе мафсада сунат бугеб лъалеб гьечӀо. ГӀадамазда цинги питна сунат бугеб лъалеб гьечӀо. Гъазават сунда абулеб лъалеб гьечӀо. ДагӀват сунда абулеб лъалеб гьечӀо. Цинги жал нилъ ругел заманалда рекъезе ккеларищ? Ккола рекъезе. Нилъ цинги гӀемер дагӀбад ругел, гӀемер къацан ругел, рикьалаби гьаругел, цинги гьасда цӀаралъун, дозда цинги путабилъун, гьал цоялго дагӀбадун, дос цоялго къацандун, рохкъидалдеги ун, рагъ-кьалде руссунги. Гьедин нилъ рагъ-кьалде руссинареб буго тӀагоги хӀукуматалъуги, гьезул политикалъуги, нилъер хӀукумат цин цо хӀалда толареб жеги мировой, цинги политикалда гъорлъ жо буго. Нилъ гӀабдалзабилъун рукӀунге, цӀодоралъун рукӀа, бусурбабилъун рукӀа, исламалъе бале таре, исламиял гӀадамазе бале таре.